Grandes misterios. El sonido de los zuecos en el puente de Ikeda. En el distrito de Ikeda, Osaka, hay un puente estrecho de piedra que pocos cruzan de noche. Se dice que hace décadas, una mujer fue asesinada allí, arrojada al río con sus zuecos de madera puestos. Desde entonces, se oyen pasos lentos, clac, clac, clac. Si miras atrás, no hay nadie. Pero el sonido se acerca. Y si corres, también corre. Dicen que si te paras y saludas en voz baja, el sonido se detiene. Pero si ignoras los pasos, puede que esta vez no terminen tras de ti.